Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali jumpa dengan Padi Blangkon. Kali ini mancing di Pantai Gelagah Indah. Tapi mancingnya karena mencari water, ya tetap di sungainya Gelagah Indah. Atau dekat dengan Bandara NJIA. Jadi bersih banget ya ini, pesawat pada lewat. Kadang pesawat yang lewat, kadang-kadang motor-motor yang lewat. Ditemani di Blangkon yang masih gondrong. Dan juga ini pirantinya udah lengkap sekali, mau bikin minum juga di tempat ini. Oke, langsung kita saksikan ini Padi Blangkon sudah melempar jorannya dari tadi, tapi belum dapat ikannya. Sudah hampir berjam-jam di sini, belum ada ikan yang menyebul. Tidak mengapa, yang penting pokoknya sambil liburan kita bisa refreshing sambil mancing. Siapa tahu mancingnya dapat, liburannya juga dapat. Oke, lanjut. Oh iya, umpannya ini sudah berbagai macam umpan di bawah ya, di bawah sini. Ini ada udang paname, ada apa namanya, anakan cerik gundul, cacing, pelet. Nah, pokoknya semua umpan di bawah. Nah, siapa tahu nanti ada yang bisa menarik ikan di Sungai Gelagah. Oke, saudaraku, sobatku, sedulurku semua, saksikan untuk mancing kali ini. Wah, bisa menikmati teh di sore hari. Lah, dan melihat orang-orang yang pada berrekreasi. Gimana jalan murah seperti itu ya?
Nah, lihat lur, itu digeret-geret terus lur. Digeret-geret terus lur. Akan mau apa ya? Yo. Oh, ya dah. Yo, yo. Wah, serut. Gue antar gue. Orang kan mau iwak apa ya gue? Iya. Kok cili-cili wae.
Yo senyum lagi. Ada dua lagi. Iya, lu yang mau. Loh, Bu. Berapa kerang? Wah, ini sampai sekilo. Mana, Bu? Oh, banyak banget. Wow. Dapat udang. Udang sama kerang banyak banget. Cuy. Baiklah, sedulurku semua. Ini kayaknya teman-teman sudah pada bosan mancing di sini dan akhirnya cuman boncos dapat apa namanya kerang dan udang. Oke, tips sehat ya, tips sehat. Selalu bahagia dan jangan pernah menyerah. Dan terima kasih yang sudah menyaksikan pada Pelangkon Mancing pada hari ini. Pokoknya salam bahagia, sejahtera, berkah selalu untuk kita semua. Sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.